Alangli ta penang anson abang paklarlo. Laso along pen adunthu abangke pini pen masi order abang alang humsik-etlo. Pini pen order kesik abangke Phelangpi PGR along, haladak bank do, school do, irrigation office do, APDCL office do, ladak ko-an ma office mukha establishment lahai kadokave abangke pini si order abang labangke pidetlo pusi order nangpaklanglo labangke halapu Phelangpi parai soil conservation alongle do, ha Jirikindeng kedam atovar halapusi kadokave ta ponpetpo pusi pini abang dak lam cheparai ponlo lapen hadak Kheroni Girls School alongle do, hadak Girls School alongle abang haladak ta bank pone kopi pone tam haladak ta immediate pen apensi eviction notice pipo, haladak ta pajoipo, haladak ta lapusonsi bank tong pon pone ba kopine dak departmental office mukha si haladak ta kekim kerang abang pedo ponpo. Lapen adunthu abang kacheparai ponthu abangke non langnang pulo tangte ladak atum jongsi non langnang hadak la i longle kejoi along sok katiki nok katiki halaso ajoine si dak kedo chot kaprek aphan kedo kali. Lasi halaso abang lapen anparta beha bepar keklem. Lasi hala beha bepar keklem abangke penap pen masi angton trading license ke cancel lapen la business establishment abang lahai abangke ington nangpo pusi laso abang cheparai ponlo. Lapen haladak longle kejoi ko-an ma kedo ke, hadak longle kejoi ko-an ma do ke ladak abangke la longle kejoi along ke sai ta tiki longlelo, nok ta ilonglelo, sok ta ilonglelo pu halaso abangsi dak cheparai ponlo. Lasi dak abang biri ingkai thipsi laso arlo abangke ladak abangke thengpi marat mareng atum kedo adim lapen ingnar chainong chelong kivi adim putangdet apot hadak abangke la kapangnam thuji aphan abangsi hadak abangke thengpi thengphrang arong abangsi hadak abang ke-e abang hadak abang chengpon thupo. Lapen adunthu abangke la areng keso atum aphan abangke non ko mane ke helemu kecho atum do, mane ke apran kedam atum aphan abangke voreng varsai piponpo, council pen lakh 5 lapen state government pen lakh 10. Lapen areng keso atum a list do-an atum abangke non mane akeng helemu kecho, aphu thengbak, ari thengpet, akeng thengpet, lapuson penang do kachingkoi pen kepho atum do. Lasi ladak abangke areng keso an atum abangke pini nelitum non pini si itum a list abang collect po, la-an atum abangke dak council pen lakh 3 3 abangke kadokave aphan abang ta pipon-etpo. Lasi non laso along pen abangke council kachari atum abangke non abangke o labangke PGR kalang ma kalima pu halaso abangsi ladak abangke asapso kachihile sai abang dokok pusi nelitum abangsi pulo to chok nangtum jongsi PGR pu jongsi nangtum paklar thekthedet nelitum abang, nelitum bai chedan lang. Nelitum chejok lang. Pusi nelitum ahin pen abangsi nelitum ko-an ma dak Nagaon pen Tebok Terai along ko-ansi documents kelong ma, law kelong ma, labangke PGR alongle chadi pu halaso abangsi jasemet abangke nelitum ahin pen chejok ponpo. Lapen haladak PGR along kedo, Dikreng arong do, Karbi arong do, lasi haladak PGR along abang hadak abang Forest Rights Act ateng pen pulo hadak abang inglong aso aphan kerai pon lapen kepek pon halaso abangke do pusi, kaprek eviction asai alongsi deng pusitame dak Dikreng aphan abangke kelang lapen kapangjok pon abang dokokpo. Lapen non dak PGR along abangke ladak sub judice pu abang theklonglo ta ajahak abangke ladak abang nangkethak dokok. Komane atum abang haladak kedo bom aparok atum ta itum aphan abang bidi nangpi bom atum ta do. Hadak ke, halaso abang jasemet abangke kevang mi lapen kevang barim lapu pu halaso abang jasemet pet lasi haladak abang ta la phase wise abangsi labangso eviction keklem abang ta hala abang ta itum ahin pen abangke kecheng pon-i aphan abangsi laso abang chesiklo lapen VGR along Uttar Borbil along hadak abangke eviction notice abangke penapsi issue po. Volongkom Aji along, Borlangpher along, soil conservation alongle, Phelangpi along, sericulture alongle lapen Karbi Anglong along along ko-ansi departmental land mate govt land kedo ma lahai kadokave a list abangke nelitum arnisi nini angbongsi itum abang list abang submit po, laso atengsi eviction process abangke council kachari ahin pen dengponphitpo. Lapen halaso along abangke laso kachingki kachethan abang ingtonte lapen jutjepo asonsi non kevangji lang 17 arni abangsi pini dak kopima kacheparai arnisi kachingki keplengpetpedetlo. Non trading license aputhak punoi plengpetpetlang. Longle aron aputhak punoi kachingki abang jutje, lason ke-ong thu-ong ma arnisi abang kachingki pajut-un-e si non puthot kevangji lang, Arkoi niphai 17 mate 17 January si puthot state government kachingki padopon thupo, la chingkidet aphi do pule nini aphi abangke niphai 20 aphi abangke, niphai 20 arni abangke puthot pini asonthotsi council pen kacheparai kachingki abang doponphitpo. Lasi punon punon nelitum ke ha kecheng mana pulo, kecheng ta rat, kejut ta rat. Kecheng ta rat pensi kecheng, ha kejut ta rat si kecheng anpo, kecheng ta rat pen chedon sar si kachesonglo, Karbi athe pisi enlo, recho rong asar amen pen aseme deng pensi itum kachesong dengponlo, mo kejut ta rong asar recho lapen rat det aseme lapen rat pen chekroi sar pensi kachesong abang ta ingtonponpo. Lasi kopima pini kacheparai. Non ateng puloteng nelitum ahin pen abangke nelitum ke konane pen ke ning arong me ason dolo, nane pen ke ako nangthulang. Kepleng nanglang ason ta dothulang pu ta halaso abang ining arlo halaso abang kethap-i abang halaso abang do. Tame laso ning karong abang nangbat muchotlo. Ning karong abang asapso nangbat nangbat. Pusitame puvoiphit pusitame action ma theklong hala keklem kedam abang itum abang theklong thu nanglang. Lapen anpar abang ta rat aphan abangke aphong aphong pulo nelitum birta kemele punoi. ning duk meme alam punoi, kining arong meme alam le punoi, labangke nelitum det abangke lake nelitum ke chepathekthe. Athe rat si ahemphu apot, rat ahongjai alongsi nelitum ke paklangpo. Lasi 17, 20 arni dodet aphi lo pulotangte arnisi la January chiklo angbong masi kalite Karbi Anglong atok ano Karbi Anglong arat abang labangke rat mei piphapo, haladaksi keme kechok alam abang chepharai melo. Lapen dak abang arsikjit isi akenangsot alam abangke kachingki abangke council pen chingkipo, state pen chingkipo, lapen detsi rat amei pi alongsi ning arong nangpo, chok nangpo, chero nangpo, charcho nangpo, chirung nangpo, lapen ning cheparong nangpo puta halaso arni rat amei pi alongsi dengponpo. Tame halaso menan par abangke pu non jasemet Karbi Anglong atok ano aphan pachini kangtung abangke pini ladak isi resolution kedengpon abangke komane jongsi inut bak amondol, komane abang jongsi inut a-SK, komane abang jongsi inut a-ARO jongsi tangka sika isi patta ke-en amen pen, longle phelang amen pen jongsi circle office kedam jongsi mane jongsi tangka sika isi kehang do pulo ta immediate complaint apinoi, arnisi penam si sakuri kangthan ilak, suspension ta kali, direct dismiss si klempon ni. Labangke pini ladak abang cheparai pon laso alam abang. Lasi Karbi Anglong atok ano kedo Karbi arat jongsi mane jongsi patta keklem amen pen kapangkre, patta keklem amen pen jongsi tangka kehang pulo pulotangte halaso abang anuttin nanglitum ning chibik noi, birta pik noi, social media along tame upload noi, complain pinoi, labangke arnisi penam bangsi mondol tame, SK tame, ARO tame badu noi, circle office along keklem asai kibane arnisi penam bangsi lake ka-dismiss asai abang dengpon nangpo. Lapen komane aparok pen tangka ke-en tangho, aron ri pen patta kipi, duplicate si keklem, longle patta kipi kachonghu, longle lease kipi kachonghu pu lahai longle phelang alam kinan jongsi keklem kachonghu do pu labang ta arnisi vet abangsi labangke dismiss ponpo, lapen dismiss ponpe pulo ta ke nelitum asi rat pen kachesong abang padobon. Lasi halaso alam rai abangke pini kedengpon abang lasi rat aphansi kadokave abangke rat aphan pachinilo, ning cheparong nai, cheparong pre ha ke mo apor si thanpo. Lasi kachingki jutjelang, kachingki 17 and 20 si puthot kachingki jutpon lapen det si puthot angdeng pidengpon. Tame isi abang ning arong meme abangke laso kachesong pen pini itum akorte thinanglo, ning duklo, Karbi hijan angbong me kachethor, hem me kachekai kachepi, halabang ta ning duklo, kevangjilang apor abang lapuson abang badu noi, lason abang avedet nang, halabang itum ning duklo. Tame isi pen abang laso kachesong pen abangke Karbi atum angthin kethe lapen Karbi atum kachingri ning isipet kedo halaso abangke kachingri angthek abangke Karbi Assam angkangpi abang nangchini pamelo, North East angkangpi nangchini pamelo. Karbi komat ma, Karbi koson ma, aphrang a-Karbi ma, non a-Karbi ma, non a-Karbi koson kachingrum kachingri thek ma thekthe ma halaso abang nangpangthek pamelo. Lasonthotsi state government ma mentun niar nita ilitum Karbi akhei aphan nangkelangrem, Karbi akhei aphan nangkanghonhe, Karbi aphai nangkephlak, nangkeber halaso abangke Assam asor abang ta pini ke netum chokchedetlo. Karbi akhei aphan ke lake, Karbi Anglong akesung ke lake Assam akesung, Karbi amekri, Karbi avi, Karbi akesung ke lake netum akesung pu halaso abang ta nang pini laso nangkachesong nangkarjap abangke pini halaso angdeng ta chetheklongpo. Lasi kachesong karjap ale ke lahelo, lapen kevangjilang kopima halasonthotsi pini non kedo-an arat ta aphongtin kachesong ta chesongpo, party paluchok, party chesongpo, song paluchok, chesongpo, nane palo halabang kali, laso kachesong ke lake Karbi atum methang adim charjap rep nangpo. Anuttin ta kevangjilang apor ta halasi dambomnon, hala helo John Marli atum.